Dobrodošli na Bibinske gušte, ja sam naša jedan dan slobodan i obavezno sam došla tu i čuo sam da je lipo. U Bibinjama je krasno uvijek ste dobro došli. Ja se uvijek osjećam tu kod doma, živim u Zagrebu, ali rado dođem u Bibinje. Dobra spisa, najbolja na svijetu i što hoćeš više od života. Velika mi je čast što smo večeras u Bibinjama, moram se zahvaliti organizatoru, hvala vam što ste nas pozvali. Nama je predivno, nama će biti predivno i ja znam da ćemo se svi jako dobro zabaviti večeras. Pozdrav, veliko mi je zadovoljstvo biti večeras u Bibinju, stvarno prekrasno mjesto, odličan ambijent, fenomenalna organizacija, veliko nam je zadovoljstvo, hej, nadam se da ćete nas zvati opet, vatra, čao, čao. Došla sam iz Njemačke, došla sam prvi puta u Bibinje i mislim da ću još koji puta doći. Stvarno mi je jako lijepo ovdje. Pozdrav ljudi, mi smo grupa Kambi, dobrodošli u Bibinje na Bibinske gušte. Nadamo se da će večeras biti lipa večer i da ćemo se vidjeti dogoditi. Dobar večer Bibinje, smo dobro! Uvijek će pred tebe biti prva i kad te stignu nevolje i kad ti zatreba da zagrljaj ti dan. Mi moramo uvijek ostati svoji na svome i držati ovu rič našu i pismu našu i običaj. I dragi prijatelji, vidimo se opet.